Bon, بعد ما شفنا la fonction acide carboxylique, دوكا نشوفوا la fonction ester. Ester, c'est une fonction عندها هاد la forme O R prime, R et R prime sont des alcanes. قد يكون R égale R prime. نبدا la fonction ester كي تكون prioritaire. كيف نوميها كي تكون prioritaire? Ok, bon, كي تكون prioritaire, نسيتي les substituants, نسيتي la chaîne principale, ومن بعد terminaison نزيد OATE de R prime, ولا نقولوا R OATE de R prime. كيفاه الا كان عندي هاد l'exemple? Bon, غير درت R, نسيتي ال R, ندير OATE de و R prime, وانا نسيتي ال R prime. O هاي هذا R, هذا R prime. هنا كي نومي la molécule, donc هذا R prime وهذا R, كيف نومي la molécule? Bien sûr, numérotation, l'atome du carbone تاع la fonction ester يدي l'indice le plus bas. هذا numérotation تبدا هاد l'atome du carbone ونشوف la chaîne carbonée la plus longue. Chaîne carbonée معناتها ما نديش هاد le sens de numérotation. علاه? Parce que هنا كاين carbone, oxygène, oxygène ماشي un atome de carbone. معناتها toujours في la fonction ester, numérotation تروح في هاد le sens, le sens تاع هاد le R, ماشي R prime هنا, le sens تاع R. R 1 2 3 4. R prime شحال عندي؟ عندي غير un atome de carbone. هذا كي نومي la molécule 1 2 3 4, c'est butane, butane en position 1 عندي OATE R, هاولا R OATE butanoate, ok, 2 R prime. R prime شاولا? C'est un CH3 de méthyle. هذا le nom تاع la molécule. شتو كي نقول R OATE de R prime? معناتها alkyle هذا 1 2 3 4, c'est butane en position 1. نقدر ندير directement butanoate parce que عندي l'indice 1. قلنا كي يكون l'indice 1, directement نديرو butanoate de R prime. R prime هو de méthyle, نزيد ال E alkyle كي يكون في la fonction ester, كي يكون في la fin تاع le nom تاع la molécule نزيدو ال E كي يكون في la fin, وكي يكون في la partie substituant ما نزيدوش E. دوك نشوفو شفناه في le cas تاع la fonction acide, un alkyle كي يكون في la partie substituant ما نزيدوش ال E, éthyle, propyle, هنا ما نزيدوش ال E كي يكون في partie substituant. شوف un deuxième exemple. Toujours, la fonction ester, il y a la prioritaire parce que carbone R, C, O, O, R'. Donc, on a la forme. R, C, O, O, R'. هذا R', هذا كاع R. هذا R'. Ok. نبدا بال R. ال R هذا هو فيه des substituants. نروح نيميروتي ال R. هنا ال carbonyle تاع la fonction ester يدي 1 toujours كي يكون prioritaire. ونروح نشوف la chaîne la plus longue في هذا le sens 1 2 3 4 5. عندي en position 2 et 3 des substituants, نقولوا 2 chloro. في 3 شنو عندي؟ 3 méthyle بلا ما نزيد ال E parce que راه substituant. وهنايا عندي 1 2 diéthyle, c'est pas un substituant. هنا نحكوا على la fonction ester. كي نجي نومي la molécule, قلنا R OATE de R prime, معناتها نبدا بهذا به ب les substituants تاعه, معناتها citer les substituants 2 chloro 3 méthyle 1 2 3 4 5, c'est pentanoate, pentanoate, pentanoate diéthyle. Ok, هذا le nom تاع la molécule. Donc R OATE de R prime, معناتها نبدا بال R, نبدا ب les substituants تاع R, ومن بعدك نروح la fonction, la chaîne principale هي pentanoate باش عاد نروح ل R prime. Ok. نزيد نشوف un exemple. كي يكون ال R prime substitué. هاد la molécule, toujours هذا R prime parce que راه من جهه l'oxygène. هذا c'est le R, c'est le R. وانا نقول هذا c'est le R prime. Numérotation من ال carbonyle ونروح في le côté تاع ال R 3 4 5 4 5, c'est la même chose. هذا comme substituant 3 3 éthyle, هذا en position 2 bromo, وهنايا هذا 1 2 3. هذا comme substituant وراه راه في هاد la chaîne تاع ال R prime. شحال فيها من un atome de carbone? 1 2 3, c'est propyle, propyle substitué par un méthyle. دوك نحكي عليه هذايا, دوك نلحق له, بصح ما ندخلهاش مع les substituants تاع هاد le R. هذا يقعد وحده, يقعد في la fin تاع le nom تاع la molécule. معناتها toujours نبدا بهاد les substituants. نقول هنا c'est 2 bromo, ومور le bromo يجي 3 éthyle. C'est bon, كملت مع هذا. يبقى دوكا la chaîne principale, 5 atomes de carbone, c'est pentanoate, pentanoate. نكمل هنايا نحكي على هذا 2, un propyle substitué par un méthyle. 2, le propyle, هذا le propyle هاولا 1 2 3, l'atome du carbone تاع le propyle est substitué par un méthyle. La première atome de carbone تاع le propyle est substitué par un méthyle. هنا درت هاد numérotation, toujours le carbone d'attache lié la fonction يدير ال un. معناتها toujours numérotation تبدا منا تاع هاد كي يكون عندك des substituants في un substituant. ما تبداش numérotation منا, تبدا مع l'atome تكون liée ب l'oxygène وتروح تشوف la chaîne la plus longue, 1 2 3. En position 1 تاع le propyle عندي un méthyle. Donc شايف كيف نسمي هاد la molécule? شنو نقول en position 1 تاع ال propyle? شنو نقول en position 1? شنو عندي? 1 méthyle, 1 méthyle, 1 méthyle. وين راه هذا ال 1 méthyle? وين راه؟ راه في ال propyle, propyle. OK, ونزيد ال e في la fin, 2 1 méthyle propyle. OK, donc le nom تاع substitution, c'est 1 méthyle اللي راه lié في ال propyle. Donc معناتها ال substituant ما ندخلهاش في هذا l'intervalle, نقعد في l'intervalle تاع ال R prime, R, R prime. دوكا نشوفوا la fonction ester كي تكون non prioritaire. Bon, كي تكون non prioritaire, عندنا deux nomenclatures. نبدا ب la première nomenclature. Exemple, وين تكون non prioritaire? الا كانت مع une fonction acide. الا كانت عندي une fonction acide بهاد la forme تكون مع une fonction نقولوا ester. L'ester راه هنا. هذه c'est une fonction ester راهي non prioritaire. علاه non prioritaire? Parce que l'acide راه prioritaire. Numérotation, كي نقولوا prioritaire, non prioritaire, prioritaire تبدا منه la numérotation. معناتها هي la fonction principale هي اللي تدي l'indice le plus bas. معناتها numérotation نبدا منها parce que هذه la fonction acide راهي prioritaire. هذا يدخل comme substituant. ما توليش نحكوا على une fonction ester, fonction ester non prioritaire, نحكوا على substituant تاع une fonction ester, une fonction secondaire في هذا le cas. و numérotation تروح la fonction acide, numérotation من الكربون تاع la fonction acide, تشوف la chaîne la carbonée la plus longue, 3, bien sûr 3. هذا كربون يدخل في الحساب, 4. صحيح, هذه la chaîne carbonée parce que هنا كاين deux oxygènes, donc ما نجمش نكمل كيما نقولوا ال numérotation. Donc numérotation تحبس عند 4 parce que كاين des oxygènes. Donc هنايا en position 4 عندي هاد le substituant, en position 4 عندي هاد le substituant, deux substituants, parce que ما توشاتهمش la numérotation. في ال 4 نجم نقول ال 4. 4 كي يكون un carbone عنده double liaison مع un oxygène نقولوا 4 oxo. OK, oxygène lié مع R مع alkyle, voilà, oxygène lié مع CH2 CH3 lié مع éthyle هنا نقولوا éthoxy, 4 éthoxy. معناتها الا كان un méthyle نقولوا méthoxy, éthyle éthoxy, propyle propoxy, butyle butoxy, ainsi de suite. كان éthoxy, donc عندي deux substituants parce que ما توشوش la numérotation. ونومي la molécule acide en position 4 نبدا بهذا éthoxy, ordre alphabétique, ندير tiret 4 oxo ونعاود نولي la chaîne principale, 4 atomes de carbone, c'est butane, butane oïque. OK, شوفوا un autre cas. هذه la première nomenclature هنا la fonction ester la fonction secondaire بصح توشاتها la numérotation. نشوفوا le cas où la fonction ester ما توشيهاش la numérotation. ندي هاد l'exemple. هنا la fonction acide, toujours une fonction prioritaire. 1 2 3 4 لحقت هنا ل 4 يا نجي هنا 4 5 يا نجي هنا 4 5 6. قلنا chaîne carbonée la plus longue معناتها ندي هذا ال chemin 5 6 وهنايا هذه ما توشاتهاش la numérotation. تشوفوا le carbone تاع la fonction ester ما راهش توشي ب la numérotation ما راهش numéroté تدخل comme une fonction secondaire. وهنايا كيف نوميها كي تكون fonction secondaire هنا شنقول نقول éthoxy en position 4 شعندي en position 4 tiret شعندي éthoxy هذا méthoxy plutôt CH3O هذا c'est méthoxy وهذا CO كيسموا هذا CO carbonyle. OK نقولوا alcoxy, alcoxy carbonyle. واش معناتها alcoxy? Un méthyle, c'est méthoxy carbonyle, un éthyle هنا éthoxy carbonyle, propyle propoxy carbonyle. معناتها راك تشوفوا CO ال carbone ما راهش توشي la numérotation parce que كي توشي la numérotation معناتها يولي تاع la chaîne principale ما يوليش comme substituant. معناتها هنا تحبس numérotation هادو اللي يدخلوا des substituants. هنايا راك تشوفوا هنايا ما توشاتش numérotation معناتها يدخل مع les substituants هاد ال carbone ما يدخلش مع le nom تاع la molécule. معناتها حاجه تنيميروتا حاجه تنيميروتا ما تدخلش في les substituants حاجه ما تنيميروتاتش تدخل في les substituants. معناتها هنا شنو نقولوا هذا c'est méthoxy carbonyle, méthoxy carbonyle. كملت مع هذا méthoxy carbonyle. تشوفوا هنا oxo pour l'oxygène, carbonyle pour le CO. كاع CO كيما دار c'est carbonyle. Oxo وحده oxygène وحده شوفوا oxygène وحده c'est oxo باش ما تخلطوش. هنا méthoxy carbonyle, c'est bon. 6 atomes de carbone, c'est hexanoïque, bien sûr بلا ما ننسى le mot acide. هذه هي la fonction ester كي تكون non prioritaire توشيها numérotation نقولوا alcoxy, éthoxy, propoxy ولا butoxy pour l'alkyle ou l'oxygène نقولوا له oxo parce que le carbone تاع l'ester راه touché par la numérotation. كي ما توشيش la numérotation نقولوا alcoxy carbonyle معناتها méthoxy في هذا le cas c'est carbonyle الا كان un éthyle هنا éthoxy carbonyle, propoxy carbonyle, ainsi de suite.